Assalamualaikum Mas Bro. Hari ini kita mau tunggu padi. Tunggu padi yang habis oleh hama burung paking. Ini sawah yang bagian bawah Mas Bro. Tuh yang atasnya gak ada air, gak disawahin. Oke Mas Bro, berjumpa lagi dengan saya. Jangan lupa like, subscribe, biar saya semangat kontennya. Tuh Mas Bro, bentar lagi panen nih. Oke Mas Bro, ikuti keseruan saya ngusir burung paking di bawah. Sekali lagi jangan lupa like, subscribe. Terima kasih Mas Bro. Tetap semangat, sehat selalu. Gede nanti manuk. Manuk na wayah kieu loba ya. Ya, wayak ieu jeung burit. Manuk teh. Oke Mas Bro, ini sawah orang tua kita nih. Oh, tuh habis makanin burung paking Mas Bro. Tuh
habis. Wah, wah. Tuh kita ngegandai. Itu umi kita itu dari pagi, dari subuh itu kita gantiin. Sekarang kasihan. View-nya mantep, pemandangannya Mas Bro. Wah, banyak itu segerombolan tuh. Siapa yang mau mendaki gunung itu tuh Mas Bro? Banyak yang sudah mendaki ke sono ke atas. Wah, lewatnya lewat pinggir. Kalau naiknya lewatnya lewat pinggir, lewat sono no. Isi wahangan tami. Belum ada banjir Mas Bro, kering. Mana? Hah, shh. Hah, shh. Gunung itu kekeringan Mas Bro tuh. Kelihatan ada yang ngebakar tuh atas gunung tuh, gunung yang itu tuh gunung Peking merusak padi. Ini sebentar lagi panen nih.
Tuh, segerombolan mas bro. Heh, tuh, usut. Tuh, heh. Makin siang makin banyak burung pakingnya mas bro. Nah, adem dulu mas bro di sini nih. Kalau gak ditungguin sayang padinya mas bro. Tadinya kalau gak ditungguin, kalau habis sama burung peking, tadinya hasil misalkan 5 kintal, kurang jadi 3 kintal. Lumayan menyusut sama burung juga. Ini masih mending nih, enggak kena. Yang di sebelah sana loh, yang parah pinggirannya. Tuh, di atas kelihatan mas bro. Segerombolan burungnya. Oke mas bro, kita mau pulang. Kalau udah siang gini, udah jarang burung pekingnya. Dan jangan lupa like, subscribe bosku, dan komen. Dan bagikan. Semoga saya semangat kontennya lagi. Yang udah menonton saya doain. Dan yang udah like dan subscribe, semoga murah rezeki, sehat selalu, dan apa yang diinginkan tercapai. Amin ya Allah. Oke mas bro, cukup sampai di sini video kita. Tunggu video saya selanjutnya. Terima kasih. Semoga hari kalian menyenangkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.